bilten midi edmi pour sa Vandredi le 12 Septanm. Bonn apremidi e byenveni pour swiv. Dan nouvel ozordi, se lannen prosenn ki Kazam ek Prevansyon Terorizm kont Mukesh ek Laura Valabhji, Leslie Benoiton ek Frank Marie pou repran, vi ki de prosekiter zeneral pa dan pei. Kanpanny netwayaz lemonn i konmanse ozordi lo Mahé, e osi annan plizyer group Pralen ki pe fer netwayaz dan bann landrwa piblik. Annou vwar bann nouvel an detay. Sa Kazam ek Prevansyon Terorizm kont Mukesh ek Laura Valabhji, Leslie Benoiton ek Frank Marie in anvoy pour Zanvye lannen prosenn. Sa akoz sa de prosekiter prensipal, Stephen Powles ek George Tashet, pa dan pei. Stephen Powles ti deza an deor pei, e la George Tashet in al dan son pei swivan lanmor son manman. Antretan, Mukesh ek Laura Valabhji e Leslie Benoiton in reste lo rimann. Nou a rapel ki sa ka i annan pour fer avek zarm ki ti ganny dekouver kot rezidans Msye ek Madanm Valabhji, Mont Blanc, an 2021. Minis responsab pour Lanplwa, Patricia Francourt, i relans lapel pour dimoun ki pe rod en louvraz pour antre dan lanplwa, akoz i dir en lanplwa i anmenn stabilite. Minis Francourt ti pe koz kot en job fair, en lafwar kot bann biznes e antite ki ofer servis i donn lenformasyon piblik e osi anrezistre zot pour bann pozisyon lanplwa. Anviron en karantenn biznes e antite pe partisip dan sa lafwar en zournen ki pe fer kot Mize Listwar Nasyonal an vil. I enportan pour dimoun antre dan louvraz. Nou tou nou konnen pour dir si en dimoun i antre dan louvraz, i donn ou stabilite, i donn ou en income, i fer ou financially more able to plan your life ahead. I donn ou en sekirite, i donn ou en progresyon karyer. So, si ou pa antre dan lanplwa, ou pa pou gannyen tou sa bann keksoz. Alor, mon lapel avek dimoun se vini pran sa bann loportinite. 750 louvraz la ozordi, en ta louvraz. Ler nou realize pour dir sa bann dimoun ki anrezistre avek nou ki pe rod louvraz, i zis 700. Savedir i still montre i annan plis louvraz ki dimoun. E no matter what people will say out there, nou annan louvraz dan Sesel, it's up to people pour pran zot responsabilite e antre dan louvraz, e sirtou nou bann zenn. Fondasyon Bann Zil Sesel, SIF, in lans en aktivite pour retourn benefis ek lasosyete kot Fwaye Sent Elizabet. Sa in konmanse ozordi bomaten. Zot progranm pour sa lazournen i enkli en donasyon kot SIF ti remet bann fri, lenz, soulye ek lezot nesesite avek bann zanfan ek dimoun aze. E se anba tenm Reconnecting People and Nature ki zot in osi organiz en netwayaz dan kad kanpanny nasyonal Clean Up the World ki pe ganny kordinen par Lazans pour Zesyon Salte. Mary Prempeh, ki kordinater kot Fwaye Sent Elizabet, i dir ki i vreman kontan avek sa linisyativ e i swete ki bann tel aktivite parey i kontinyen pour ed zot donn plis sipor zot bann zabitan. Sa aktivite konmsi i ed nou en kantite, akoz nou ti annan bann vye keksoz ki zanmen nou ti'n kapab tire, e de plis, toultan bann dimoun konmsi promenn nou pour vin tire, annan kekfwa zot pa fer nou konman yer, kekfwa nou napa transpor, nou napa dimoun pour anmennen pour vin tire. Me la konmsi nou war nou, tou keksoz nou anvi tire, nou anvi kit landrwa pli prop. E prop, nou fer li pli prop ankor. E touzour pour sa kanpanny netwayaz lemonn sa lannen, Pralen, i annan plizyer lorganizasyon ki'n sakenn pran en parti semen e kanpar pour netwaye kot napa kontrakter pe netwaye a sa moman. Lazans pour Lanbelisman ek Zesyon Salte, LWMA, osi pe fer son par, zot pe netway semen Anse La Bague, Baie Sainte Anne kot Grand Anse. Actually, Anse La Bague nou'n war li en hotspot kot bokou touris. Even if i en pti pe ankadre dan en lokasyon en pti pe rezerve, mon kapab dir, selman bokou touris i frekante. Prezan i annan bokou Seselwa osi ki frekant sa landrwa akoz sa lans i en pti pe pli, in vin en pti pe pli popiler nowadays. Ki bann lezot aktivite ki LWMA i okouran pe arive lo Pralen? So far nou konnen kot SIF pe fer zot rezerv. Zot pe netway kot Vallée de Mai, apre zot pe al Fond Ferdinand, Apre, i annan sa pti bout lans par devan Forfait du Nord, so zot in dir nou, konfirm nou zot pou fer sa lokasyon. Be St Anne School, zot in dir nou zot pou fer devan larantre semen PUC, antye la kot laboutik, apre kot Oxygen i ete. And then, nou annan Raffles, li pe try kot son lotel, apre kot son bann staff i reste also. And then, Lemuria ti'n dir nou zot pe try the same as parey Raffles pe fer. So, yes. Lo kote nouvel spor nasyonal, dan foutbol, lekip Bel Air i kont zot premye viktwar dan tournwa organize par federasyon. Yer, Bel Air i fer viktwar lo lekip baze Anse aux Pins, Saint Michel, lo skor 2 lo 1, e li Saint Michel, ki pankor konn en viktwar, i gout son dezyenm defet dan sa tournwa. En reportaz Yuri Burka. Le de lekip, Saint Michel e lekip Bel Air, ti antre dan sa rankont avek bi vin rod zot premye viktwar dan sa tournwa. Dan premye lanmwatye ti napa gran aksyon, me se lekip Saint Michel ki ti sa lekip pli ofansiv. Pli pre zot ti arive pour skor, ti ler ki cross Ron Barbe ti tonm bon pour Raja Nakora, me son lesey i fini deor. Ti napa gol dan sa premye lanmwatye ki fini lo skor 0 lo 0. Dan dezyenm lanmwatye, se Bel Air an roz ki ti sa lekip pli ofansiv aprezan. La zot ti ouver skor dan 72yenm minit, lo koufran leve par Samuel Raveloson, i trouv Jeremy Nouris ki bat kipa Joshua Vangadasamy dan gol pour fer skor ariv 1 lo 0. 6 minit pli tar, Bel Air i ganny en penalti ler ki Andrew Onezia i met Errol Bastien ater dan kare. Fadoula pa fer okenn fot, i skor pour fer vin 2-0. Saint Michel pou ganny en gol konsolasyon dan 88yenm minit zwe, sa ti ganny skor par Francis. La Bel Air i tenir pour zot fer viktwar 2 gol lo 1 lo sa lekip baze Anse aux Pins. Reaksyon lo performans lekip Bel Air atraver zot asistan lantrener, Godfrey Denis. Performans lekip ozordi pa'n move, parey nou pran ti konpetisyon, sak match ki nou zwe, nou demann lekip pour montre improvement. Mon krwar sa rezilta i montre pour zot lekip. Mon krwar improvement, vi ki nou ganny de draw, ozordi nou ganny 3 pwen, e mon felisit bann zwer pour sa 3 pwen ki nou'n anmennen ozordi. Antretan, bann match dan kad sa tournwa federasyon pou kontinyen demen, 2h45 lo La Digue, Anse Réunion pou akeyir Côte d'Or dan group pour bann lekip Praslin La Digue. Tandis ki dan group Mahé, 6h30, Stad Linite, Real Maldives pou zwe kont Saint Louis. E sa ti osi dernyen size dan nou bilten milieu lazournen pour lapremidi. Mersi pour swiv, pas en bon apremidi e en bon wikenn.